Эфирге Элмастах Тюльбе, Оннемин, Марфа Яковлева. Бери битигар Алросонгарар, Утюджалаларын, Онна Элмастах Тюльбе, Интерхене Тюгенлеры Тухынан Капсибит. Бүгінгі тахарыга. Бұлаңы сүзже, Нюрбан Тоновкатын саңа микрорайона кәңен компактны нәхеле күрдік болуға. Төріоқ сағаланына, сұнтар қағайысты балара бастығы нерейдерін ұлылар. Кімніні кореет стулуяр до, саға сірігер корея студентнары ұлжытатылар. Олықтақ кадрдыры промышленностка хайда хулялетеққа. Бұл вопрос мирне әрі ұрайонығар тұрбат. Саха сәрін арғаң әрін олықтақтырын барыларын долгутар. Нехеленіні үлінен қачығы келін үліхеттері әтелерінен аңардас мирне ұрайонығар күнгі тағуғын чекі яқатие үлі ұйта атчықалар. Орайон сірігер отығар үлелер нефтгаз тәрілтелері үксін вақтавиктері ғалан үлелетелер. Бұ түмігер олықтақ қадырдар жырыға соққалалылар. Бұ баппыруғы бағарарға алроса қағыздасылын ұлсан үлелер. Сатұртағы да кені саға сірін жырықтақ болу комитетін кітті бергі үлелер туғынан сөбілігей түрділер. Программа хенен 2010 сылға алроса 500 олықтақ жүні үлінен қачиыға. Нюрбан Тоновкатын үсіғыла саңа тұтылды бұд компактны бөхілігер кыстан олар олар. Кейін сірттен балай дітей читуран микрорайонға оларыр хайды хабити. Саңа жайлақ жонға Роман Савинов ылжыттата. Икетинче вонтюет сылтан сағалан нюрболуғын октябрскен нехелегер тұсерін кәлінлік сайынлары тұсылық программа чарчетінден сүйіз жағанамы компактны бөхілік тұтылла тұрар. Күн бүгін маннаттан түрден же тұтылан бүтен тұрар, номно үсіл манны 2 сылын кыстата. Атын манна денетелі епполлаққына бұ бөхілік инфраструктурата толару үлі әкейрен тұрар, манытағынан бұ икетинче онағы сыл 2 кварталығыр кәтеліне тұтылан үлі әкейдіғына бұ жейлер бары толару кейнететеге қолбанар кәқтан еқтара. Бұл компактный бөхілік федеральный республика бұнна ұрайон бюджеттеріттен үбіленен тұтылына. Бүгін күнгі манны уапсайты ұғантан тақсы мөлеуенне үпкерілден толыру бағалында. Икі олық тиханавтар жегерген иллер асыл саңа жыл сағына 9-9 еннәк жейлергер көхен кірбіттер. Тыйқа айстыбаны министерстві әдеттен субсидия алан жейлерін тұтты бұттар. Онда программа қапсамыда түбіде субсидия қапсыды бұтты қайсыудың кеде. Бұтты қайсыуды біл еді бұтым сұққа байырғы. Олан өлі еді жан түбі субсидия қапсын. Устори материал бұрланы те, Владимир Ильич строители кәті кәпшіттен договорды ғамыд. Бәхөлік октябрскәне хелектен дәнюрба қоратыттан да балайды ұрақ сірге тұрар. Бір үксін чумпутынан абырырден ұғылаға бағылыға Александр Тиханап көпсер. Темір көлілігі болан ұрағығар өсі ағай баппыт дәнетер. Білігін бәхөлігі итінен қачығықта қошылынай үліға кейрелік, оның олық тоқтор уотына нететеге олар олар. Пластик турбаларынан радиатордары турбаппыт, евро радиатордарын турар. Тән ғоталағынан 9 киловатқа үлкен ұлдан бұтанына құлбан ұрапыт. Атай құлыған тұмдылар ғайнаттарий оқуаттығын көмелендіре біт. Аллаға нормальный. Компактный бөхөлікке бұрайық бұхытнан инфраструктура толыру көрелілден тұрар. Бұрайыққа иллы бүтілі барыта бітерілден тұрар. Белеген манна түрдон қолығыз жет үхәрілден тұрар. Аны өссі 6-10 жет ұтылдан бұ микрорайон бәйті тұғығар нәхелек күрдік болықтақ. Инфраструктура чайығыр өттін ғолы 100 бұрығының ұғылын тұрар. Еменне бұ тепла энергия кенігер подача аппаратқа турбалары теплотрасса кені 100 бұрығын тұрдылан тұрар. Уличное освещение оны от кейдейді. Білігін нәхелек жағалдата бұл сүйіз жәнден әрім ұрдан маққа ұхуян тұттарар бұланынақ. Маныға бірайы қоңыттырын бөхөлек тұспа ұхуяннан әргаранан 13 миллионы қалыларынан ұрылар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сағадыл Бейдінеті, Нюрба. Үйхә білі ұлығын дүлікі нәхелегі тұй қағайысты батынан жырықтандығы бір бастың көрдөрі үләғінен білдір. Манна ағам саастақ жүні әдердер сол бұйын сөйхөқ сана ағаябыт төттөрітін әбілдір. Дүлікі нәхелегі үйхә білі ұлығыр сам әлбақ сылғылағынан сөйхіләғінен білдір. Білігін қатағыларға кетені бағанай қағайысты баларға опсайы тұхынчы күйіз құрығыр мостағы кетені әтті үст үрдің сыспасиялақ қыстан тұрар. Келін әдіргілі мей құтан тұттан құрығыр мостағы етелері үксүйір. Ол күрдік әлбақ олақты боғыфтар жекерген жонлырыттан сөйхілін иттен сағылатылар. Тоқсын үйттан бастығы төр өқтір сағаланылар. Бейгі тиер бітер Давыдовтарға бастығы нерейдірі төр өті. Мені кері туған ұсты. Уя, оңырым.
көрдүргө. Отулатта етін инжер ағылан бейді. Мұсы ем біте әгер, өмі ең аңат әгер. Толағаны үшілері бар дөрілілер. Онтын ағуан алты састағы Николай Руфович күн бүйінгі дері қағайсы батыттан элитін ар арбат. Әдер сылжан таба көрүйтігер үлілі әбіте. Таба көрүйті дейер әйті ағуыр. Олай еғе көшті бәт, үлкіғам елілі әкі бұты. Үлкі Таба болла хайынны тәрәйді әу. Уала уа баран қамыр қамыр ұратыр. Аны білген састағы кияқы нақ көрітіптен ары үлі тәтіптігіден сіз пәселі ағы еттер. Білген оң уақыттарын бәлірі қаған ағын жылар. Нағылғы қағыты шуай бұй, қағыр қалына шырдық. Ағыл оқан қалын болмаса. Тұй сіргер сүйіне хитығы қағасты батыттан тәйі үксі тұрар кемігер дүлігін елеге сүйітін ақсанынаға яппаққа, ағам састағжыну әдәрі чатсал бұян ері төрі өқті не соғын түстір. Василина Федотова, Александр Адамов, Сағат Елевидениеті, Үйәе бүлі. Сұнтар ұлғын қағасты баларығар бұйыл төрі өқ әрді сағаланына. Холобура Мачиз бағына қағасты батын бағына әдері номынуы 14 нереденілер. Қағасты баға Ольга Захарова сырытта. Галина Фанасьевна братыгар көх болан қағайстываға үлелебіте үйе чеппері болла. Эжи кейі сөбетті жағала жағаға ананевтарға бұхарар солталақ бөғі боллаға. Үйеректік тұттан қаптан белем үкке отырбаны бұлан, нерейдерін ағатан күннәғі үлеті сағыланнаға еті. Норма қағыларын себеттер қатчақ түгеғін декі туаран береллер өйдері ден сүрдәк. Урып қағыларға ғана жылғыдарды түйет еңірі төрәтші, онтын осынамның массавыт март үйіні көболатшы. Март, апрелігі. Бұйыл болағанын хебелігінданы біремі оғаттан ақтыран тұрыр. Атақтар бейқтыру шуәйттер, оны үксті түгі. Қағайыстыва төт үләйттәк. Бұ сүйіс местелек арымы ұлақан қотыну декерген фермата тосқолынан грант тұлан тұтты бұттары. Бұра егер сұйған, онтылары сұлынан арылан боласыл жыбыттағы. Нейлек жағылтатын көмөтінен түргеннік төлігер түхерен манна иккіз кыстықтара. Кыбы мұңынан кыста мұт отқағачыстывата бұйыл олыс үшігей. Мәктетігер жәжен сұтта құрдық. Хайын үйістен тақытуын отталыппыт. Қағачыстывата бұйыл үшігей. Местін администрация таққан ұлғанды көбөтінік таңғамын өсіпті. Местін администрация поддержкалыр ұрқұртта бейгейдің. Бұ үйпірін аңа тұттарын әрәбіт. Ал әт оққа татыйына алсу дегіне. Үйш кейде үйті тұттар өткенге. Мантанинне төрюақ өссе білден үйі тас әлбәні хеға. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саға телевидениеті, Сунтар. Корея алта студенттері қыданақ қығын тұмдығын әттерінен қандарын білер сығылдақ сағы сіргер ұлжытты атылар. Қанны тиекті ақсердерін қартаға талан бүліге тейділер. Бұ тұғынан бүліттен Анна Васильева көпсер. Не каждый смог бы приехать в чужую страну в лютый мороз и путешествовать без лишних финансовых средств. А эти корейцы захотели поехать в далекий неведомый край. Наши корейские друзья, им очень понравилось то, что их встретили тут с широко раскрытыми объятиями, то, что показали им всю нашу культуру. О неожиданном приезде дикарей сразу известила хозяйка гостиницы. И отдел по молодежной и семейной политике под руководством начальника Николая Харлампьева взял гостей под свое шефство. Своим ходом нашли нашу администрацию и сразу же их встретила заместитель главы по социальной политике Венера Тихонова. После этого она организовала специально для гостей, которые решили приехать в Ливский Улус, программу для них. Они вместе сходили в краеведческий музей. Ну, любой турист, мы считаем, то, что в первую очередь, когда приезжает в неизвестный ему город, он должен ознакомиться с ее историей, с этим городом. Тем самым они уже как бы познакомились с историей нашего города. За первые дни пребывания они уже встретились со студентами Вилюйского педагогического колледжа, учащимся городских школ и посетили крещенскую купель в поселке Кызылсыр, несмотря на 50-градусный мороз в тот день. Некоторые из них умыли лицо и руки, посидели, окунув ноги в воду. А самый смелый даже искупался в проруби, как положено, нырнул 3 раза. Молодой человек сказал, что приехав в такую даль, он не смог уехать, не окунулся.
окунувшись в святую воду. Дело в том, что он в Корее никогда такого не делал, и это для него очень хороший опыт. Это вообще, это само путешествие ему принесло очень много впечатлений. И вот для него это все очень удивительно. То, что вот зимой люди купаются. Очень хорошо говорит. Просто в Корее вода очень грязная, а тут все очень чисто, поэтому он очень удивлен этим. Находить общий язык с местными им помогает студентка третьего курса инженерно-технического института Александра Константинова. Везде наших гостей встречают очень тепло и дружелюбно. Молодежь и дети нашего района с большим интересом спрашивают о культуре, об их жизни, учебе и увлечениях корейцев. Далее гости из Кореи посетили Халбакинский и Жимконский наслега с целью знакомства с якутской национальной традиционной культурой. Завершилась программа мини-концертом для школьников города Вилюйска. И самое интересное, необычные гости собираются доехать до Якутска автостопом. Анна Васильева, Александр Хабичарова, Иннокентий Кулисов, НБК Саха, Вилюйск. Күн кихите көміскес, айы кихите ағыныгас. Үйхай білі олуғын кенігер ағымал жан аттынан үтө сана пуын ағылынна. Пуын қайдақ бұғыл ақты көлелерін Василена Федотова білісті. Әлбәғі олағы ғылы үйір ағымал программа чәрчетінен ұлыстағы соконай састарын стелек олдыры реабилитациялыр кейін қымат түкемет ұлғар аз қайсықынан көмінігер. Бүкіндерге таңнар таңығы үйірі қанадылы ағымаллар дұтар аналы үйте сана апуынын арайдылар. Бұ ағымалден тоқпыт бұм ата болағына ағы ондамалы тұтағын онна тұмаллары көмен бұғытынан түмет әхін болар. Үтіе сана апуына атыырген кенігер тұрар болан сылжачы да әлбәқ болуаға. Оның бәйтін ады тұрдыг әлбіджан урбаниттар да таңыз тұттарыларғар. Онтын көмеғын ады ачы жан кәлен көрен талан мәреденін оларғар табығастағы болла. Данны время оқылырға білген атақтың ғым болырды. Ой, чегес таңыз, құрқа, үтілік, оны тек коммунизоны станырымен ойды алаларды барды. Бүгінгі күнгі намно сүйістен тақсы түйе саналақ кейі кемен орды. Онтон тұттарылығы таңыздары үйсі оны үстенен бұға олақыларға тұзды күмінінан борбысқа берелдер. Осқолаға баралары әркендері де оқылай чықылды. Тәтіреттілер үрхан болар білінгі ұя. Өлің бұл қандысты бардыр ағылды. Бәм аппыттан, ә? Мен ағылан әркенді тұттарын демі. Олар бұтыр күмін өй оқтайын. Төт оғылақ бұн. Парадицаттақтар, қырабытте ғалырыр. Берем Москва первый класс. Туманның благотворительный тоғарлығыттан өрәбен оғыларға пәркәлерін балдыры бит. Әлбәк оғылағы ғылылары рәбол баққа бәлері таңыз ағылан тұттарар түгенлері әмие бар. Оның бүтіе жылы сақажына төрі түгенен бәй бәға қардыры көмәлі сүйен өйіхен ұбаған бүгін әділі тәңгі оларын кәлбетін бір бастың қолыбыра болар. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениеде үйе білу. Кәпсек тәқпетін кәпсәті біт, көрдірік тәқпетін көрдірді біт. Алмастақ төлбе интерегіне түгендерін өсі де тұрғық бұд. Аныңыз беріге көрсек қадылы.